Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телевизормӕкӕсджытӕ! Абон ӕз фӕуазӕг дӕн ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иумӕ. Уӕ ӕртыназӕй фылдӕр кусы Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы, у Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг. Ацы адӕймаджы тыххӕй уыйбӕрц хъарм ныхӕстӕ фехъуыстон, ӕмӕ мӕ тынг сфӕндыд йемӕ ввахсмӕ базонгӕ кӕнын. Цогут ӕмӕ йӕм иумӕ фӕуазӕг уӕм. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абоны сфӕуазӕг дӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕмӕ. Фатима, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх хорз изӕртӕ сӕвӕр. Стыр бузныг дын дзурын, кӕй мӕ ӕрбахуыдтай дӕхимӕ, уый тыххӕй. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ дӕ фарсмӕ чи уыд, ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн дӕр базонгӕ кӕн. Хорз, базонгӕ сӕ кӕндзынӕн. Уый у мӕ хо, Хуссар Ирыстоны сгуыхт библиотекарь, Централон библиотекӕйы методист Гуыззыдтаты Этери. Уый та мӕ чызг. Уый дӕр аивӕдты лицейы кусы мемӕ, англисаг ахуыргӕнӕг у. Уӕртӕ уый та мӕ хойы чызг, Уазӕготы ӕмдзӕвӕджы хъӕуӕй. Уый дӕр ахуыргӕнӕг у, химийы ахуыргӕнӕг у. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ коллега ӕмӕ ме мбал Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Леона Борисы чызг. Уӕдӕ диссаджы компанийы бахаудтӕн уе хсӕн, диссаджы адӕмы хсӕн. Фатима Германовна, дӕ сабибонтӕ кӕм ацыдысты, цы бинонты хсӕн схъомыл дӕ? Хирен ӕз райгуырдтӕн Хоцы хӕдзары. Хоцы хӕдзар мӕ мадмӕ мӕ фыды хӕдзар у. Хам райгуырдтӕн, хам схъомыл дӕн. Афтӕ зӕгъон, мӕ фыд ахуыргонд лӕг уыди. Хӕсты ветеран уыди, инвалид уыди, фӕлӕ хӕстӕй куы рцыди, Золдойы царди, уӕд дам колхозы сӕрдарӕй куыста. Ӕмӕ дам нӕ фаг кодтой кусджытӕ. Мӕ сӕрдар дӕр уыди, бухгалтер дӕр уыди, счетовод дӕр уыди, афтӕ цӕй нымадта. Стӕй дам кастӕн, йӕхӕдӕг куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дам скъолайы сывӕллӕттӕ бирӕ уыди хъӕуы, мӕ дам сын скъола нӕ уыди. Мӕ къуымтӕй иу къуым рахицӕн кодта, ӕмӕ дзы скъола бакодта. Йӕ хӕдзары, нӕ? Йӕ хӕдзары. Ӕмӕ, дам, мӕхӕдӕг уым амыдтон истори дӕр, математикӕ, ОБЖ ӕмӕ физкультура. Хӕййас амыдта. Ӕмӕ тынг историйы ахӕм цаутӕ дзырдта. Мӕ херын аладимогӕн дӕр йӕ фыд вӕййы зынаргъ, фӕлӕ дзы хуызӕн ӕгъдауджын ӕмӕ ахуыргонд лӕг нымона федтон. Мӕнӕ куырыхон лӕг кӕй зӕгъы, Етери дӕр ӕй зыдта, ме зӕгъдзӕн уый дӕр. Ӕмӕ стӕй уымӕн уыди бинонтӕ, авд чызгмӕ иу лӕппу уыди. Ӕмӕ йӕ ус амард. Йӕ ус амард, мӕ мӕ мад дӕр долӕг Роммӕ уыди мойгонд. Ӕмӕ йын уым йӕ лӕг хӕстмӕ ацыди, мӕ хӕсты фесӕфти, мӕ йын чызг уыди, баззади чызг, мӕ уый та йӕ чызгы хъомыл кодта. Ӕмӕ дыууӕ дӕр куыстой, дыууӕ дӕр уыдысты Гуырдзыстоны уӕлдӕр советмӕ депутаттӕ, мӕ уым базонгӕ сты. Мах-иу нӕ мадмӕ хыл кодтам, зӕгъгӕ ма ма цӕмӕ ма смой кодтай. Ма афтӕ мӕ чызг, дам, чындзы ацыди сыфтӕсаздзыдӕй, мӕ, дам, мӕхиуыл цыдис 34 азы. Ӕмӕ, дам, уындджын сылгоймаг уыди, мӕ, дам, мӕ алчи йӕ ныфс хаста. Мӕ бынтон ӕвзонг уыди. Ӕмӕ, дам, мӕ фыды куы федтон, уӕд, дам, мӕ нӕ фӕндыд мой кӕнын, мӕ, дам, нӕ разы кодтой. Фӕ, дам, мын афтӕ, халадиттӕ, дам, мын дыууӕ чызгмӕ иу лӕппуимӕ, дам, чызджытӕ мойгонд сты, мӕ, дам, лӕппутӕ цоди. Мадам сразы дӕн, ӕвӕццӕгӕн, дам, адӕймагӕн амонд дӕр уыди, мадам, залдамӕ мӕхи къахӕй фӕцыдтӕн, къухылхӕцӕг дам мын ме фсымӕр уыди, мӕнӕ Етерийы фыд. Ӕмӕ, дам, куы бахызтӕн хӕдзармӕ, уӕд, дам, иппӕт чызджытӕ сӕ сӕртӕ уӕдтӕй куы фӕхъил кодтой, уӕд, дам, ӕз афтӕ, зӕгъгӕ, больницӕйы палатӕйы, дам, фӕкуыссидӕн. Ӕцӕгӕйдӕр авд чызгмӕ иу лӕппу уыдысты ӕмӕ дыууӕ чызг уыдис мойгонд, лӕппу фсад уыди, фӕлӕ фондз чызджы хӕдзары. Ӕмӕ, дам, мӕм кӕстӕр ралыгъди. Ӕмӕ, дам, мын мӕ миттӕ сӕрфы, мӕ, дам, афтӕ, дедо куыд рӕгмӕ, дам, цыдтӕ. Мӕ мӕ фыд афтӕ, мӕ, дам, мӕм афтӕ куы ралыгъдтон, ӕз афтӕ, куыд ӕм ӕрбахъӕбыс кӕнид. Мӕ, дам, ӕцӕгӕйдӕр бахъӕбыс кодта. Мӕ мӕ мад афтӕ, мӕ зӕрдӕ, дам, дзы уый айста. Золдой цардысты, фӕлӕ стихендом золдой саразы мордӕм ӕрцыдысты. Ӕмӕ уыцы Кӕцы азтӕ уыдысты, мордӕм куы рцыдысты? Хинӕттӕн иу фӕндзай ӕртыккӕгӕм, фӕндзай фӕндзӕм азты. Уыцы чызджы дӕр семӕ ракодтой мӕ ам цардысты, ам зӕхх райстой, куыстой, нырма времянка уыди. Ӕмӕ стӕй мах дӕр фӕзындыстӕм ӕртӕ сывӕллонӕй. Мӕ кӕстӕр ма уыди иу, фӕлӕ фӕхъуыдис трагикон ӕгъдауӕй. Ӕмӕ уыдон дӕр немӕ тынг уыдысты, куы йын куы хъуыды кӕной, авд чызгмӕ иу лӕппу, ӕртӕ мах, мӕ мадырдыгӕй дӕр иу. Ӕййас сывӕллӕттӕ уыдыстӕм иууылдӕр, иууылдӕр хӕларӕй цардыстӕм иу. Тынг мӕ мад дӕр кусаг ус, тынг кусаг ус, фос дӕр дардтой. Чъребан советон уынгӕй дӕлӕ чидӕр фос дардта. Чи хуытӕ дардта, чи стуртӕ дардта, мӕ сӕ цард афтӕ кодтой. Уымӕн ӕмӕ уӕртӕ пъивзавод куыста мӕ ӕнтыд хастой мӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ куыстой ӕмӕ мах дӕр нӕ цард хӕумӕ арӕзтам, нӕ сывӕллӕтты хъазынмӕ дӕр нӕ вдӕлди, нӕ ныййарджытӕн ӕххуыс кӕнынмӕ дӕр, ахуырмӕ дӕр. Стуртӕ нын уыди, мӕ-иу мӕ мад райсом раджы мӕ-иу сыстын кодта цумӕдон фос аздӕхт дӕ фыдмӕ питомникмӕ. Мӕ, дам, дӕ чингуытӕ демӕ хӕсс. Дӕ уроктӕ фӕлхатгӕнгӕ, дам, сухомӕ зӕгъын, фӕндзӕм скъола, мӕнӕ имӕ хсӕз чиныг цӕмӕ хӕссын. Мӕ мӕ мад куы нал касти, дипсӕдӕлӕ скъолайы ӕвӕрдтон, мӕ иу чиныг мемӕ ахастон. Афтӕ уыди, фсӕрм уыди, кӕстӕртӕ сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытӕй. Ӕз кӕстӕр, нӕ, мӕ кӕстӕр амарди, фӕлӕ стӕй зыдтӕн кӕстӕр. Ӕмӕ кӕм дын уыди ахӕм цӕсгом, ӕмӕ дӕ скъолайы ахуыргӕнӕг рахъаст кӕна, мӕ мады ма, дӕ мадмӕ дӕ фыды цур стъолыл ӕрбадай, мӕ хсӕвӕр бахӕрай, уымӕ кӕсгӕ дӕр лӕг нал кӕндзӕнис, уӕд ахӕм хъомылдзинад райстам. Ерын Мӕн ӕрдон дӕр еумӕ загътон ӕз мӕ мадӕлон взаджы мыртӕ фыццаг хъуыстон мӕ мадмӕ мӕ фыдӕй. Абон дӕр мӕхӕдӕг куы амонын, уӕд мӕ мады мӕнӕн аргъӕуттӕ куыд дзырдта, уый мӕ хъустыл зӕлын байдауы. Зондаби ӕмӕ Раби, Къобалайы сӕгътӕ, куыд сӕ дзырдта. Мӕ фыд зыдта ӕвӕццӕгӕн, истори иууылдӕр, ирон фӕндыр иууылдӕр. Мӕ мын цы афтӕ рӕсугъдӕй дзырдта, мӕ мын афтӕ хъусынтыл бадӕн. Мӕ цыдӕр дзырд куы нӕ ӕмбӕрстон, уӕд чи уӕндыди бафӕрсын. Фӕлӕ-иу ӕй кӕддӕр бафарстон, уӕззаугай-иу райдыдта дзурын, цӕстмӕ хъус ныхас, фыдбылыз хӕссы. Хуыснӕггаджы бас фуфуйӕ сысы. Ныр мах не мбӕрстам, фуфуйӕ сысы та цы у, фӕлӕ чи ведь куыд. Фӕлӕ исты куы ныхӕстӕ кодтам, йӕхӕдӕг дӕр иу немӕ дзырдта, цӕмӕй нын нӕ хъуыды бамбара. Уӕд-иу афтӕ зӕгъын, папа, фуфуйӕ сысы та дам цы у. Нӕ дам ӕй ӕмбарыс. Ӕз дам афтӕ хӕлын, ӕз ӕй ӕмбарын. Ме смах дӕр ӕмбарут. Хӕуцы ныхас мын абон дӕр цӕвиттон у. Къласы дӕр куы амонын, уӕд сын ӕй лыстӕггай амонын алы дзырд дӕр. Ӕз ӕй зоны, фӕлӕ чи зоны, мӕ сывӕллон не мбары. Афтӕ уыди мӕ тынг хъомылад истам. Мӕ мад дӕрзӕг уыди, уымӕй тынг тарстыстӕм. Фӕлӕ мӕ фыды Уый дӕрзӕг ныхас мах нӕ фехъуыстам никуы. Мӕ хоимӕ-иу къуымтӕ бафснайдтам, мӕ-иу кастӕн, мӕ-иу къуымы-иу цъӕхснаг уис лӕууыди. Мӕ та-иу ацъӕл кодтам, мӕ та-иу аппӕрстам, мӕ та-иу фӕстӕмӕ йӕ бынаты уыди. Стӕй-иу схъуыр-хъуыр кодтам, хай чи хӕссы, ардӕм ацӕуи. Мӕ мӕ фыд афтӕ, мӕнӕ ӕз, мӕ дӕ цӕмӕн хъӕуы? Мӕнӕ мын мӕ хӕдзармӕ взӕрдзинад куы рбахӕссат, еуӕдмӕ. Хӕуцы ныхас нын уыди фаг. Мӕ архайдтам иууылдӕр нӕ цард ӕууыл, цӕмӕй нӕ ныййарджыты цӕстытӕм кастыстӕм. Уыдон мӕсты куыд сты, мах дӕр уӕлдай худт нӕ кодтам, уӕлдай змӕлд нӕ кодтам, цы сын баххуыс кӕнӕм сӕ уӕззау куысты, хӕуи уыдис. Стӕй гыццылӕй мӕ фӕндыд Мородаин мага дуканигӕс. Дуканигӕс чи уыди, уый зӕгъгӕ, ацы дукани конфеттӕ, цӕй бирӕ конфеттӕ зи. Уый фӕстӕ та мӕ фӕндыди, сӕлдӕг чи уӕй кодта мороженый, уӕд ӕй уынгты ластой. Зӕгъгӕ, цас мороженыйтӕ ами. Мӕ дын нӕ ныййарджытӕ ерын куыд домынц сывӕллӕттӕ, афтӕ загътай. Иу дын куы балхӕдтаиккой, уӕд сӕрибар дӕ. Ӕмӕ хофтӕ раз, фӕлӕ мӕ фыды ныхӕстӕ, мӕ мады аргъӕуттӕ кондтӕ махӕн тынг ӕххуыс фесты, цӕмӕй дӕм мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад фӕзына. Мӕнӕ Ирнӕ банысан кодтай, уымӕ, дам, нын чысылӕй нӕ мад кастис аргъӕуттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ иронау. Кӕсгӕ сӕ нӕ кодта, иуылдӕр сӕ нӕ кӕсгӕ зыдта. Мӕн сӕ дзырдтой афтӕ. Хо. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хӕумӕ естӕй рахастай дӕ уарзондзийнад ирон ӕвзагмӕ ӕма уӕд ӕстӕй ӕвӕццӕгӕн бацудтӕ нӕхимӕ институтмӕ дӕр ирон ӕвзагмӕ, нӕ? Уый та афтӕ уыдис, мӕ фыццаг аз куы фӕдӕн скъола, уӕд бацыдтӕн историон факультетмӕ. Фӕндзӕм скъола каст фӕдӕ? Фӕндзӕм скъола фӕдӕн каст, ме историон факультетмӕ бацыдтӕн, фӕлӕ Ирыны хуызӕн нӕ уыди, уӕд чи ахуыр кодта, уыдонӕй зоны, конкурс дӕр уыди, мӕнӕ бахаудтӕн. Ӕз те бацыдтӕн, уӕд подкурсытӕ-иу уыди, изӕр-иу ахуыр кодтам. Мӕ уырдӕм бацыдтӕн ирон фӕсарӕйнаг факультет сахуыр кодтон ӕмӕ немыцаг ӕвзаг дӕр ахуыр кодтон. Мӕ ну, лӕгӕн йӕ къухтӕ тынг ӕнтыстис ахуыр кӕнын дӕр мӕ. Ӕз вегъӕл нӕ уыдтӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг уын. Уымӕн ӕмӕ немыцаг ӕвзагмӕ хъусдард тынгдӕр. Фылдӕр, нӕ? Къуыри авд сахаты нын ирон ӕвзагмӕ литературӕимӕ цыппӕрдӕс сахат фӕсарӕйнаг ӕвзагмӕ. Стӕй нын ахӕм тызмӕг лектор уыди Хитъириан, Тбилисӕй цыди, мӕнӕн нӕ туг нуӕзта. Иу хатт мын ӕртыккаг курсы уыдыстӕм ӕмӕ мын иу ӕмдзӕвгӕ радта. Конкурсмӕ мын радта. Мӕ куы федтон, дыууын цыппар куплеты. Уыцы стыр куплеттӕ сӕн нӕ кӕсгӕйӕ хъуамӕ сахуыр кӕнын. Мӕ дам цы сахуырдамӕ кӕндзынӕ? Мӕ сфефсӕрмы дӕн, мӕ загътой, зӕгъгӕ, мӕ лекторы зӕрдӕ мыл ма бахуда, уый мыл ӕууӕнды. Мӕ куыннӕ хъуамӕ сахуыр кӕнон? Мӕ уый алхатт дӕр абоны сывӕллӕттӕн дӕр радзурын. Дӕ ахуыргӕнӕг дыл йе уӕнг куы бафтауа, уӕд хъуамӕ уыцы хъуыддаджы ды дӕр бацӕуай. Ӕмӕ сахуыр кодтон. Сахуыр ӕй кодтон, мӕ конкурс куы уыди, мӕ куы рахызтӕн. Мӕнӕ Сальяна зонам Хеидзеты, я цӕрын куы загътон, уыдон Фу, а мы что, сюда пришли читать стихотворение? Уыдон уыйхал нӕ уыдысты зӕй нӕ кӕсгӕ дзурдзӕн. Ӕмӕ дзур, дзурын, нӕхъӕн авизалы сабыр мӕ фӕстаг хъуыдыйад куы загъта, афтӕ мӕ лектор фӕсӕррӕтт кодта, мӕ фӕтарстӕн зӕнцхъуг, мӕ ратахти, мӕ мыл ныттыхсти. Мӕ мӕ лекторӕн зӕрдӕ кӕй барухси, хӕй мын ӕхсызгондӕр уыди. Мӕ фӕдӕн хивӕд иронӕй рацыдтӕн, мӕ куыстон профцӕдисы совпрофы хӕдзары куыстон. Библиотекӕйы дӕр мӕ мӕ мӕн Ома комкоммӕ нацыдтӕ куыстмӕ скъоламӕ, нӕ? Афтӕ тагъдтӕ чи уагъта уӕды рӕстӕджы скъоламӕ. Чи дӕ уагъта? Кӕннод та-иу сӕ хъӕутӕм, хъӕутӕм, кӕннод та хъӕутӕм Нӕ, ӕнӕвӕдисам, фӕлӕ нӕ Кӕцы аз уыди сӕ уый, Фатимӕ? Стӕм стай фыццӕгӕм азы. Заявление мын куырдиӕттӕ нын ныффыссын кодтой, мӕ скъолайы кӕд бынат уыди, уӕд нӕм фӕдзырдтой. Фӕндзӕм скъолайы фӕкуыстон, уый фӕстӕ та дуадӕсӕм скъолайы куыстон. Уӕды рӕстӕджы мӕн абоны президент дӕр мӕ ахуыргӕнинаг уыди. Уӕд стӕй уӕдмӕ аивӕдты лицей бакодтой мӕ уырдӕм уым дӕр райдыдтон, уырдӕм дӕр мӕ фӕхуыдтой. Мӕ иугӕр лицей куы бакодтой, уӕд стӕй куыста скъола элита дӕр. Мӕ мӕм уыдон дӕр дзырдтой, фӕлӕ уыдонӕн нал бакуымдтой, уымӕн ӕмӕ мӕ гимназия фӕхуыдта кусынмӕ. Ӕмӕ дыууӕ скъолайы кусын тынг зын уыди. Аивӕдты лицей ӕмӕ гимнази рухсы афтӕ дыууӕ скъолайы иумӕ фӕкуыстон 15 азы. Мӕ зын уыди, фӕлӕ дзы уӕд фӕстиуджытӕ дӕр тынг уыди, сывӕллӕттӕ тынг патриотизм уыди сӕ мидӕг ахуыр кодтой. Иу хатт мын дыууӕ скъолайы уӕд нӕ министр уыди Къусраты Анатоли. Хӕуцы Гӕбӕраты Фатимӕ, дам, чи у, фенын ма, дам, мын ӕй кӕнут. Мӕнӕ, дам, мын дыууиссӕдз дипломи. Мӕстӕй аивӕдты лицейы сын дӕттой цы дипломтӕ мӕ куы рбацыди заводыны завтра мӕнӕ дӕн дыууӕ адӕймаги ястӕн. Мӕ мӕн фӕтыхстӕ кодта. Ӕз дам никуы федтон хайас дипломтӕ иу ахуыргӕнӕгӕн. Фӕлӕ уӕд сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой, уӕд кастысты, чиныг уарзтой. Мӕ сын абон дӕр зонын, зонындзинӕдтӕ цӕуын чиныгӕй. Чиныгӕй. Адӕймаг ахуыргонд кӕны чиныгӕй, мӕ чиныг куы нӕ фӕрса, телефон нӕ сафгӕ кӕны. Ӕви фӕлӕ абон дӕр кусӕм нӕма, нӕ хъиутӕ архайӕм, цӕмӕй хӕрӕм, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзой, уарзондзинад ӕма ӕз фыццаджыдӕр архайын, дӕлӕ мӕ гыццыл чызг мӕ ахуыргӕнинаг у, ӕрмӕг уал цымыдисонӕй бахӕссон, ме бамбарой, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, стӕй кӕд сӕхӕдӕг фӕрсиккой, ӕрдӕгфарстылӕй ныууадзын, ӕрдӕгдзырдылӕй ныууадзын. Фӕлӕ стӕмтӕ бафӕрсынц. Нӕхъӕн къласы куы зӕгъы йӕ къухыл схӕцӕд, чи йӕ бафарста, уӕд иу дыууӕртӕ. Ныртӕккӕ сӕ хъыгдарынц телефонтӕ дӕр сӕ тынг хъыгдарынц. Уыдонмӕ сӕ хъусдард фылдӕр у, уыдон уыцырдӕм сӕ хъусдард тынгдӕр у. Мӕ чингуытӕ фӕсфӕдыл уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый. Уый. Уӕдӕ сывӕллӕттӕй, мӕ хиры сывӕллӕттӕй стыр хицӕндзинад ис. Афтӕ нӕу? Ӕз зӕгъдзӕн афтӕ, сывӕллон сывӕллон. Мӕ сывӕллоны хъӕуы хъомыл кӕнын. Дуг аивта, дуг. Дуг аивта, фӕлӕ хъомылдзинад уӕддӕр хӕви у. Мӕнӕ ныййарджытӕ куы нӕ хъыгдариккой, уӕд ацы сывӕллӕттӕ раздӕры сывӕллӕттӕй хуыздӕр уаиккой. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Размӕ цыдысты. Размӕ цыддӕр сты уыдон. Ерын ӕндӕр дуг у, мӕ хуыздӕр сты, фӕлӕ раздӕр сывӕллонмӕ тызмӕгӕй дӕр дзырдтам, алцыдӕр райд кодтам, куы галиу кӕна фхӕргӕ дӕр бакӕ, еры ныййарджытӕ дубинкатимӕ цӕуынц, лӕдзгуытимӕ, куыд сдзырдтай, цӕмӕ загътай, ӕмӕ нӕ нӕ уадзынц сывӕллӕтты хъомыл кӕнын. Ныййарджытӕ ныртӕккӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕуӕдзӕм азты идысты, фӕлтӕрысты, мӕ сын зын у уӕззау рӕстӕг. Мӕ мах нӕуӕдзӕм азтӕй не стӕм, афтӕ куы зӕгъӕм. Мах уӕддӕр нӕ куыстам уыдонимӕ, мӕ сӕ нӕ хъомыл кодтам. Мӕ ӕмбырд куы вӕййы, ныййарджыты ӕмбырд, ӕдӕзон бирӕ фӕдзурын, хыл дӕр фӕкӕнын. Хыл дӕр фӕкӕнын дӕ иунӕг сывӕллонӕн цӕн намоныс. Мах ам ӕртыни морхайӕм, мӕ дӕн та иу. Фатима Германовна, уымӕ нӕ кӕсгӕ, ды сывӕллӕтты хсӕн авторитеттӕ цы мадзӕлттӕй пайда кӕныс? Цы мадзӕлттӕй пайда кӕнын, херын? Ӕз зӕгъын, мӕ хӕс у хӕуи. Ӕз урокыл цы радтон сывӕллонӕн, уымӕн йе рдӕг хъуамӕ райсон. Йе рдӕг мын ӕддӕр хъуамӕ радтой. Мӕ бирӕ хатт ӕмдзӕвгӕтӕ иууыл куы радзурынц, сӕ бафӕрсын. Сывӕллӕттӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, цӕмӕн ӕй сахуыр кодтам? Нӕ, тарстыстӕм да. Уымӕн ӕмӕ зонынц ӕй, ӕртын стӕм, фӕлӕ сӕ алкӕй дӕр бафӕрсын, уӕддӕр. Ерын алы бон чи зоны, мӕ чи ахуыр кӕны, уый цъус афӕрсын, иннӕты та дарддӕр афӕрсын. Иу хатт мын иу скъолайы ӕгъӕлдӕн гимназияйы уыди. Хъуыбады уыди, мӕ цас фӕрсын ӕй ӕмӕ мӕ ацы сывӕллӕттӕ фарста фарстай фӕстӕ дӕттынц, уымӕ цӕмӕй рӕстӕг цӕуа. Ме ӕз нӕ зонын, адон мӕ цӕмӕ фӕрсынц, мӕ мӕ цӕ бауагътон, мӕ ма 10 минут куы баззади, афтӕ сӕ виппадгӕ райдыдтон фӕрсын, мӕ сӕ иуылдӕр сфарстон, мӕ сӕ афтӕ ӕндӕр дам найбӕрстысты. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, алы сывӕллонмӕ дӕр йӕ гыццыл зӕрдӕмӕ ссардзынӕ фӕндаг. Ерын ӕз ахӕм ахуыргӕнӕг дӕн, фыццаг къласы дӕр кусын, иуӕндӕсӕм къласы дӕр кусын, алы къласы дӕр кусын, уӕлдай ӕртӕ дыууӕ скъолайы кодтам мӕ фыццаг къласы хъазгӕ уадзын уроктӕ. Ерын куы бакӕсын сывӕллӕттӕ бафӕлладысты, уӕд зӕгъын, бафӕлладыстӕм сылтӕ, ой, нӕ къухтыл бафӕллайын кӕнӕм мӕ семӕ зарын байдам. Къухтӕ, къухтӕ, ма рӕдиут, астӕрут, азарут, акафут, ын та къӕхтӕ. Мӕ фӕхъыллиппытӕ кӕныс, ын та ӕрбадтыстӕм мӕ та ахуыр кӕнӕм. Ӕмдзӕвгӕтӕ дзы вӕййы цыдӕр. Райдиан кълӕсты зын ӕмдзӕвгӕтӕ. Леонид Борисович сӕ зоны. Мӕ уыдон бӕсты дзы рацӕм мӕ къустӕ ӕмдзӕвгӕтӕм рахизын, уыдон хӕдзармӕ раттын. Уый та къласы мӕхӕдӕг кусын немӕ. Мӕ уыдон фӕйнӕгыл сӕ ныффыссын, мӕ сӕ хъомылгӕнӕгӕн зӕгъын, ӕппӕрста сӕ ныййарджытӕм, мӕ сахуыр кӕнынц бирӕ. Мӕ Эрины сывӕллӕттӕ дӕр, уыдон дӕр се мдзӕвгӕтӕ иуылдӕр ахуыр кӕнынц. Фӕлӕ сын хъуыды кӕнынад нал и, нал сын и хъуыды кӕнынад. Телефон сӕ фесӕфта, хъуыды кӕнынад сын нал и. Хъазынмӕ телефонтӕм, кӕй зӕгъын ӕй, ӕнцондӕр кӕцы кълӕстимӕ кусӕн у? Райдиан кълӕстимӕ, астӕуккаг, хистӕр? Херын Ульянӕйы бамбардзӕн алы къласы, алы райдиан кълӕсты дӕр цымыдисондӕр у. Райдиан кълӕсты мах амонӕм, алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи. Райдиан кълӕсты амонӕм сывӕллӕттӕм куыд хъӕуы ахуыр кӕнын, ахуыры фӕндӕгтӕ куыд хизын хъӕуы. Астӕуккаг кары сывӕллӕтты та мӕнӕ куыд кӕнӕм, тыхмитӕ кӕнӕм семӕ хылӕй, гъомӕ сӕ тыхмийӕ бацахуыр кӕнын кӕнӕм мӕ фарастӕм къласӕй уӕлӕмӕ сывӕллон йӕхӕдӕг зоны йӕ фӕндагмӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг ахуыр кӕна, уымӕ зона йӕ фӕндаг кӕдӕм цӕмӕ у, ӕмӕ куы зона, уӕд ӕй тынгӕй нӕ тыхсын кӕнын. Ӕрмӕст ӕз дзурын байдайын. Ӕз арӕх цы радзурын цаутӕ, иу хатт нӕ Тбилисмӕ ӕрвыстой Калакмӕ. Слет уыди фӕсарӕнтимӕ. Куы рхызтыстӕм уазӕгдон Иверийӕ размӕ, уӕд англисӕгтӕ иуырдыгӕй дзырдтой чызджытимӕ, нӕ англисаг чызджытимӕ. Иу расыг немыцаг чызджытимӕ куы ныззары, майне Джорджиа, мӕ сбацыдтӕн ӕмӕ йемӕ дзурын, мӕ дам, хацахуыргонд адӕм кӕцӕй сты мӕ ирӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цин ныл кӕнынц, ма уыцы гуырдзиан хъыг уыди, уыдӕттӕ. Мӕнӕн изӕры банкет уыди, мӕ дын хатун афтӕ. Ирӕттӕ мадам сӕхи взагыл иу ӕмдзӕвгӕ радзурӕд. Зыдтой нын махӕн нӕ йедтӕмӕ дын. Цы саразӕм, иуылдӕр мӕ мӕ Фатима, Фатима, хомӕ зӕгъын, сымах уырыссӕгтӕ стут нӕ райфӕут мӕ Сыстадтӕн мӕ Къоста ӕмдзӕвгӕм, мӕ та гуырдзиӕгтӕ иссудам, Секъа ӕмдзӕвгӕ радзырдтон, Цомахъ ӕмдзӕвгӕ радзырдтон. Стӕй ма саразӕм афтӕ, спуста ма не спают. Мӕ сӕхӕдӕг дӕр зарыдысты, куы сӕм акӕсай. Мӕ афтӕ сӕм Къоста ӕмдзӕвгӕ зарӕм ӕртӕ мотивӕй. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, мӕ цынӕ сед кодтон, мӕ ӕртӕ мотивӕ зарыдыстӕм ӕмдзӕвгӕ. Куы реп, куы цыма адон сӕр, куыд хорз адӕм сты, куыд рӕсугъд ӕвзаг у. Мӕ афтӕ зынгуырзӕй сӕрстӕм ма кӕсут. Афтӕ нӕм кастысты, нӕ едысты. Афтӕ раздӕр дӕр раздӕр ын скъолайы нӕ мадӕлон ӕвзагӕн цъус сахаттӕ уыди. Фӕлӕ дзырдтам иронау, уымӕн ӕмӕ хӕдзар бинонтӕ уыдысты ирӕттӕ. Взаг хъӕутӕй цӕуы, мӕ хъӕуты ничиуал и, мӕ куыннӕ уа. Абон фылдӕр ис скъолайы сахаттӕ, фӕлӕ нӕ сывӕллӕттӕ, е мӕнӕ мох хӕдзар, сыгъдӕг ирон хӕдзар у, иронау дзуры, фӕлӕ дӕлӕ нӕ кӕстӕр лӕппу чи, уый хӕццӕ взагыл дзурын райдыдта. Хъӕутӕм ссыдысты, о, цас бирӕ къороватӕ рацӕуынц, зӕн иронау ма цы зӕгъы, хъуджджытӕ, уӕдӕ сӕ цӕмӕ дзурыс къороватӕ? Хӕдзарӕдтӕ дӕр ма ндӕвдад ис. Ндӕвдад. Уӕд интернет, Сӕнад дӕр ндӕвдад. Мӕ зӕгъын хӕуи, цӕмӕй ӕвзаг Васо куыд загъта, ницы йыл хъӕуы, ӕрмӕстдӕр хъӕуы дзурын, бинонтӕ хъуамӕ ирон уой. Мӕ цӕмӕй бинонтӕ ирон уой, уый та хсӕнадӕй цӕуы. Иу хатт мын иу раздӕр мӕнӕ Лианӕ Борисы чызгимӕ иу ӕддӕуыдыстӕм, ӕмӕ йын загъта, цы хъӕуы Фатимӕ, цӕмӕй не взаг размӕ цӕуа. Ӕз афтӕ хца. Алцӕмӕн дӕр хца хъӕуы. Бахардз ыл кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ма фесӕфа, бахардз ыл хъӕуы. Керын нӕ сывӕллӕттӕ уыцы телефоны хызӕгты куы ирон аргъӕуттӕ, ирон мультиктӕ, куы телевизорӕй дӕр куы фехъусиккой, мӕнӕ телеуынынады ирон аргъӕуттӕ тынг хорз уыдысты. Систой сӕ уыдон дӕр. Уӕд хуыздӕр уаид, хуыздӕр, бирӕ хуыздӕр. Мӕл кусын хъӕуы. Тынг мӕсты кӕнын махмӕ лицензионный комитет ис. Ӕмӕ ацы магазинтӕн нӕмттӕ куы дӕттынц, бирӕ фылдӕр фӕкӕн. Афтӕ нцӕн исчи зӕгъы ирон ном уа. Ирон ном уал сывӕр. Иронау, англисаг нӕмттӕ, цынӕ туркаг нӕмттӕ мӕ цынӕ нӕмттӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕ чынджӕхсӕв куы вӕййы, уӕддӕр иронау нӕ ныффыссынц сӕ нӕмттӕ. Кӕнӕ англисагау фыст вӕййын байдайынц, кӕнӕ уырыссагау. Кӕнӕ Ӕуырдыгӕй цӕ. Мӕнӕ ӕз афтӕ радӕнтӕ дӕр ӕз рагътон. Ацы музыканттӕ чи сты? Уыдон мауал бауадзут, кӕнӕ та уыдон уадзӕд чындзӕхсӕвтӕ, схӕццӕ сты нӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ. Мӕ ма иу адӕймаг куы дзура иронау, уӕддӕр ыл чи зоны ма фесӕфа не взаг, фӕлӕ не гъдӕуттӕ куы фесӕфой, уӕд ма мах цӕй ирӕттӕ стӕм. Сымах хуызӕн сылгоймӕгты хсӕн куыд хъуамӕ фесӕфой? Фатима Германовна, сымахӕн ӕгӕрон уӕ уарзондзинад уӕ профессимӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ чызг дӕр уымӕ гӕсгӕ равзӕрста ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Чи зоны? Ирын ӕз мӕ дӕсныйад сӕмӕ равзӕрстон мӕ принципиально нӕ уыди афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд. Гъеуӕд тынг престижный уыди мӕнӕ Иньозы фӕуын. Ӕз скъола мӕ райдиан кълӕсты ахуыр кодтон фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Ӕз дуг раивта мӕ бакодтой гимнази Рухсмӕ. Мӕ мад уырдӕм ацыди кусынмӕ. Мӕ афтӕ рауди, мӕ ӕхсӕзӕм къласӕй мӕн уырдӕм акодта ахуыр кӕнынмӕ. Ме фсымӕр дӕр бӕргӕ кодта, фӕлӕ уый уже афтӕ йӕхи рывӕрдта, йӕхи мбӕлтты хсӕнӕй нал ракуымдта. Мӕ ӕз абон дӕр тынг сӕрбӕрзонд дӕн мӕ мадӕй, кӕй ма кодта гимназийы рухсмӕ, уый тыххӕй мӕ махӕн у мӕ стыр ӕмвӕзадыл. Махӕн иуылдӕр иуӕды рӕстӕджы уыдысты иуылдӕр лектор ахуыргӕнджытӕ. Устаева Джульетта Давыдовна, Ирина Юрьевна, Гӕбӕраты Фатима Германовна, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад. В общем, тынг бирӕ, тынг. Джиоты Уырызмӕг Иванович хиуӕтты рӕстӕджы махӕн нӕ къласы иу ахуыргӕнинаг дӕр нӕ уыди мӕ уый махӕн тынг стыр худинаг уыди нӕ ахуырӕй урокмӕ исчи ӕрбацӕуа. Мӕнӕ къласы уыди фынддӕсӕй фылдӕр медалисты. Махӕн тынг стыр дӕсниад радтой нӕ ахуыргӕнджытӕ ахуыры ӕмвӕзадыл. Стӕй нын ирон ӕвзаг Фатима Германы чызг тынг бауарзын кодта. Нарты кадджытӕй ӕмӕ стыр историтӕй махӕн уыди уый мӕнӕ нӕ хӕс, цӕмӕй ӕвсы ӕрмӕг иуылдӕр сахуыр кӕнӕм. Даже мӕнӕ мӕ сабибонтӕй куы рымысын, уӕд ӕрхъуыды кӕнын выпускной экзамен нын уыди ирон ӕвзаг ӕмӕ йӕ ассистент уыдис Фатима Германы чызгӕн Джульетта Давыдовна. Ӕмӕ уый размӕ бон мӕ билеттӕм афтӕ фӕцӕттӕ кодтон, ӕмӕ мӕ фыд ӕрбацыд ӕмӕ афтӕ стӕм аразы, цас сывӕллонӕн ӕртӕ сахатмӕ, дам, фӕбадти мӕ, дам, тӕригъӕд нӕ у. Ницы, дам, мын, ӕз мӕ, дам, сахуыр кӕнон. Ныр мӕ рӕстӕг куы рцыдис мидӕмӕ бахизынмӕ экзамены, уӕд тӕрсгӕ-ризгӕ сӕн аба Игорджы тыхджын у, иннӕ дӕр тыхджын, аба Джулита Давыдовна мах арвы талынгтӕ кодта. Тынг зыдта ирон ӕвзаг Джулита дӕр. Тӕнӕгонд рулнитӕй нын ныскъуыдтӕ кодта дожджы лишняш запъидой куыд уӕддӕр, фӕлӕ ныры абоны боны мӕ сӕр ныллӕг вӕрын йӕ разы мах Ирын тынг стыр ӕмвӕзадыл нӕ сахуыр кодта алырдыгӕй. Ныр куы рбадтӕн экзамены, уӕд мӕм, конечно, Ирын любой мад дӕр йӕ сывӕллон йӕ разы куы рбадат, стараться кӕнджын исты билет ӕнчондӕр кӕсу, уый бавӕра кӕнӕ рывӕра, ӕххуыс кӕна. Фӕлӕ ӕз ӕппындӕр нӕ фӕхатыдтӕн, цӕмӕн уый тыххӕй мӕ мад уыди, уый ӕз нӕ фӕхатыдтӕн. Иу мохуыргӕнӕг мӕ разы бады ӕмӕ куыд сахуыр кодтон хӕдзары, куыд бацӕттӕ кодтон, афтӕ хъуамӕ стыр ӕмвӕзадыл. Ома дӕуӕй дӕр домдта, иннӕтӕй куыд домдта? Мадам Джульетта Давидовна куыд загъта? Из нишы фӕхатта ӕмӕ мын афтӕ уӕлдай исты поблажка сарӕзтаид. Фӕлӕ йын Джульетта да уже журын, журын, мӕ хай Джульетта Давидовна афтӕ Германовна итум бирӕ разыдта уже гъӕду итум савӕр. Моргӕдомӕ кӕны сост. Савӕрдом итум йосырмӕгӕн разурын иннӕтӕй модом сыфӕрсты. Бей дам своих, чтоб чужие боялись. Мӕ ныры рӕстӕгмӕ ыстиофтӕ рашыдис мӕ 99-й гимназия фестӕм школа ӕмӕ ушас фӕсарӕйнаг ӕвзагмӕ факультетмӕ бацыдтӕн. Уыдис мын этимӕ информатикӕимӕ. Уым дӕр дзӕбӕх фӕсахуыр кодтам, конечно. Мӕ сӕйраджы ахуыргӕнӕг уыдис Уалыты Зинаида Суслановна. Мӕнӕ абон дӕр горӕты федтон ӕмӕ афтӕ фӕжуры. Сымам адӕм мын просто дӕ хуызӕн студенткӕ уыди, ты моя красавица, ты моя... Мӕнӕн дам ахӕм, мӕнӕн дам ахӕм студенткӕ. И хатт второй курсы куыдыстӕм, уӕд она постаралась очень, и она перевела эти мӕнӕ Къоста, Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ англисаг ӕвзагмӕ. Ӕмӕ, естественно, цӕуты ӕфсымӕртӕ дӕр перевод кодтам нӕхӕдӕг. Афтӕ нӕ бауагъта, мӕнӕ Германовна куыд загъта, радта нын, афтӕ бросок-иу нын сарӕзта, абадарддӕр ӕй уӕхӕг куыд раперевод кӕнджыстут. Ӕмӕ нӕхӕдӕг-иу куыд раперевод кодтам, уым-иу нӕ кӕсгӕ баззади. Мӕ нын прямо лекцийыл уже уайдзӕфтӕ кодта, что ды мӕнӕ хум фӕрӕдыдтӕ. То есть с грамматикой она тоже работала по ходу. Мӕ мын абон дӕр афтӕ загъта, ну сымах дам куыд ахуыр кодтат, мӕм сымах ӕнувыдӕй куыд тырныдтат ахуыр кӕнынмӕ, хин дам ахӕм студенттӕ нал ис. Мӕ мӕнӕн уыимӕ впечатления остались, вот хорошие впечатления. Мӕм просто адӕм нӕм ӕркастысты уынгӕнӕг Сылгоймаг Мӕ афтӕ 2004 азы каст фӕдӕн ӕнтысгӕ ӕмӕ хеуӕд репетитормӕ кӕмӕ зыдтӕн англисаг ӕвзагӕй, уый ӕндӕр горӕтмӕ переезжала, лицейы куыста афтӕмӕй. Ӕмӕ мӕм фӕдзырдта, афтӕ зыдтам мӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ мӕн афтӕ итом ӕз мӕ сахаттӕ дӕйттӕмӕ никӕмӕн ныууадздзынӕн. Ӕмӕ мӕ йӕ бынатмӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, мӕ мад уым кусы, уымӕ дӕр нӕ фӕкасти, афтӕ мын йӕ сахаттӕй ныууагъта. Мӕ, естественно, мӕ мад лицейӕ бындурывӕрӕг у. Кӕсойты Лаврентий Павлович мӕрдты рухсагӕд мӕ директор, уый уыди тынг хорз уӕздан, ахуыргонд лӕг. Уый нывтӕ ныры онг дӕр адӕм тынг хъӕлдзӕгӕй мӕ с интересом все смотрят. Ӕмӕ тынг Фӕхуыдтой мӕ мӕн дӕр лицеймӕ ӕмӕ афтӕ цъусгай райдыдтон кусын. Ныры ахуыргӕнджытӕ, конечно, иуӕты рӕстӕджы мӕнӕн мӕ мызд уыди 50 рублей куыстон мӕй. 50 рублей. Фӕлӕ ӕз мӕнӕ херыннӕм кусынмӕ чи рбоса, уыдонӕн дӕр хай фӕзурын ызын. Уогӕр афтӕ мах куыд куыстам, ӕз уже дыууӕ ӕмӕ ссӕдз уже кусын аивӕдты лицейы 22 года. Хо, мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕнӕ Германовна куыд загъта, алкӕцы поколенийӕн дӕр, алкӕцы классӕн дӕр и йӕхи отношение. Илана, радзур ма мын дӕ стыр мады тыххӕй. Цы хуызӕн бабу фӕлмӕнзӕрдӕ у? Мӕнӕн йӕхуыдтӕг дӕр дӕтты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Афтӕ зӕгъгӕйӕ, мӕнӕн ӕз мӕ бабушкӕ ӕвзӕр нӕ зӕгъджынӕн. Уроктыл дӕр вӕййӕм байдам ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон дӕр загътой, мӕн мӕ бабушкӕ никуы хицӕн кӕнын байдайы иннӕтӕй. Вӕййы нын куыд ахуыргӕнинаг, афтӕ. Ӕмӕ хӕдзары та йӕ ахаст куыд у? Хӕдзары та у сыгъзӕрин. Мӕнӕн ме мбӕлттӕ фӕдзурын байдауынц, ома куыд цӕры семӕ. Уыдон афтӕ ӕнхъӕлынц, ома ам куыд строг у хӕдзары дӕр афтӕ. Ома куыд цӕры семӕ. Махӕн дӕр, дам, ис нанатӕ, фӕлӕ, дам, нын ахӕмтӕ не сты. Уый дӕтты стыр ахаст ӕмӕ мӕнӕн мӕ нана кусы аивӕдты лицейы. Никуы дӕ фӕнадтон? Нӕ, ахӕм дзы нӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ дӕхицӕн та дӕ ахаст куыд у ирон ӕвзагмӕ? Ӕз уарзын мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ахуыр ӕй кӕнын. Мӕ нана дӕр мӕ размӕ кӕны уыцы хаххы. Алы афтӕ фӕзӕгъынц, мады хуӕдӕн мады ацӕуы. Ӕввахсдӕр дын дзы цы у йӕ миниуджытӕй? Стыр бузныг уӕ фарстайӕн. Ӕз мӕ гыццылӕй дӕр мӕ мады хойӕ зӕгъджынӕн афтӕ. Стыр бузныг ын зӕгъын. Уый тыххӕй мӕ нӕ хъомыл кодтой ахӕм уӕлдӕфы, кӕм мах нӕ зӕрдӕмӕ бахастам ӕмӕ нын радтой ӕгъдау, уаг ӕмӕ фарны уӕлдӕфы мах нӕ гыццылӕй дӕр ма хъомыл кодтам. Уый тыххӕй нын стыр бузныг. Ӕз мӕ мады хойӕ нӕ зӕгъджынӕн, цӕмӕй мыл уый искуы хъӕр ныхас скодтаид ӕви ма мӕм тызмӕг ӕрбакастаид. Кӕд искуы фӕрӕдыдыстӕм, уӕд-иу нын уый сабырӕй бамбарын кодта, хорз ӕмӕ ӕвзӕр цы у, уый. Ахӕм мады хо мын ис. Ӕз дӕр сӕрбӕрзондӕй дӕн. Уый тыххӕй мӕн бауарзын кодтой нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ ныййарджытӕ дӕр, нӕ схъомылгӕнджытӕ дӕр. Мӕнӕн ис уыцы уарзондзинад ӕммӕрст чиныгмӕ нӕ, фӕлӕ адӕммӕ дӕр. Лена Борисовна, Фатимаимӕ куыд коллегӕтӕ афтӕ базонгӕ стут, ӕви уый размӕ дӕр зонгӕ уыдыстут? Фатимаимӕ ӕз зонгӕ дӕн куыд коллегӕ, афтӕ. Фӕлӕ абоны бон мын коллегӕ нал у. Абон у мӕн ӕрдӕбон ӕмбал загъта, стӕй ӕз ӕхин цӕдисон ӕмбал. Уӕдӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн иу фондзмӕ ссӕдз стӕм зонгӕ, уымӕн мӕ Фатима стӕй фыццӕгӕм азы институт фӕцис, ӕз та хиуӕд институтмӕ бацыдтӕн. Мӕ мӕнӕ цы азты куыста ахуыргӕнӕгӕй, уӕд ӕз студенткӕ уыдтӕн, ахуыр кодтон, фӕлӕ уый фӕстӕ куы райдыдтон ахуыргӕнӕгӕй кусын, уӕдӕй абонмӕ кӕд ӕндӕр-мӕндӕр скъолаты кусӕм, уӕддӕр ӕмгуыстӕн тынг бирӕ ис. Стӕй Гыццылдӕр исты мӕ куы хъӕуы, кӕнӕ бафӕрсон, кӕнӕ мӕ рмӕг хъӕуы, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр фыццаг Фатима Германы чызгмӕ дзурын, кӕй зӕгъын ӕй Мӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Мӕ мӕ цӕдисон ӕмбал мӕ мын виппайдӕй. Фӕлӕ мӕ сӕйраджы цыфӕнды бахахх кӕнын. Адӕймагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕдисон ӕмбӕлттӕ дӕр нӕуи ӕмбӕлттӕ дӕр, мкарӕнтӕ дӕр, мыггагӕй дӕр тынг бирӕ ис ввахс адӕм. Фӕлӕ Фатима мын афтӕ хӕлар адӕймаг у, ввахс у, ӕмбал у, цӕдисон ӕмбал у, стӕй ма мӕ сывӕллӕтты мыггаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ цур-иу алцы дзурын нӕ уӕндын, фефсӕрмы Гӕбӕраты чызг у ходыгъды цур ӕфсӕрмы йӕхимӕ дӕр худӕг кӕсынц. Фӕлӕ иу ахӕм ныхас зӕгъдзынӕн, ӕппындӕр ыл мӕ зӕрдӕ никуы бахудтис. Ӕмӕ хатт мӕхимӕ дӕр диссаг фӕкӕсы. Ӕз цъус агалиу кӕнын зонын. Мӕ мӕм Фатима ӕрбакӕс, афтӕ зӕгъы, Бадӕхенӕмсе журон чынджу. Ӕмӕ мын уыцы фӕрсты ацӕуын байдайы, фӕлӕ цӕгӕй мӕнӕ серьезонӕй куы зӕгъон, ӕд адӕймагыл уыйас куса йемӕ мӕ йыл дӕ зӕрдӕ ма фӕхуда, ма цӕмӕй ӕппындӕр. Гӕнӕн ис афтӕ дӕр уа, гьеныр нӕ арӕх фӕхонынц иумӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ нӕ хицӕн кӕнынц. Ӕмӕ Фатима нывисын нӕ уарзы, мӕ забадын, мӕ та йын нывтӕ сисын. Ме мсӕстӕй нарвитын, куы йӕм арвита, уӕддӕр дын фӕстӕмӕ дзуапп нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ ма мын ахӕм хӕлар у, мӕн йӕ рӕсугъд чызг Алиса, уый бынтон мӕ хӕлар чызг. Мӕ сӕ Фатима ма арвит, Алиса мӕ цы арвитын, мӕ йын зӕгъын байдайын, Алиса мӕ та дӕм нӕ куымдта, фӕлӕ бынтон рӕгъы нӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр ӕз афтӕ бакӕнын, мӕ афтӕ саразын. Фӕлӕ та агалиу кодтон. Стӕй гӕнӕн ис мӕ кӕмдӕр иумӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ разӕй нӕ дзурын, уыйас ӕмбарын куыд, гӕбӕрой гӕбӕрион хъуамӕ зӕгъа фыццаг, йӕ фӕстӕ та ӕз раныхас кӕнон. Фӕлӕ гьеныр цыдӕр бӕрӕгбонтӕ, мадзӕлттӕ иумӕ рхауынц. Мӕ бон у фӕдзурон ӕмӕ зӕгъон, Фатима, ды ма дӕ урок фӕфӕстӕдӕр кӕ, ӕз фӕразӕй. Барджынӕй, барджынӕй. Барджынӕй. Уый никуы хъуыды кӕнын, мӕ мын искуы мӕ разы ныхдур рывӕрдта, хъуамӕ дӕ куыд фӕнда, афтӕ. Кӕнӕ мӕм куыд кӕстӕр, мӕ цас кӕстӕр цыдӕн, фӕлӕ цыгӕ мын чындзы борст кӕны, мӕ афтӕ дӕр мӕ бон у зӕгъын. Кӕддӕр иумӕ эксперттӕй куыстам аттестацийы рӕстӕджы ӕмӕ нӕ Къуайсамӕ хъуыди. Ныр ӕз уыцы фӕндаг нӕ фӕразын, хин зӕгъӕд цы фӕуын. Хин Къуайсамӕ скосун, ӕз кӕнӕ фӕстӕмӕ ӕрхӕццӕ уыдзынӕн, кӕнӕ нӕ ме фӕдзырдтон, ме загъта, Фатима ӕз нӕ цӕудзынӕн Къуайсамӕ дӕ къумацай Зара Борисы чызгимӕ мӕ мын афтӕ дам ды цӕмӕннӕ цӕуыс? Мӕнмӕ зӕгъы, цом мӕ сӕр риссени. Давлени мӕм зӕгъын уыдзӕни. Кенер мын афтӕ нӕ загъта, фӕлӕ мордги суммӕ ды кӕцӕй зоныс мӕ дам давленимӕ. Адон ацыдысты, ӕз нӕ ацыдтӕн. Мӕ куы рцӕдысты, уӕд цы фӕндагыл сӕрыд уӕззау мӕ дзурынц, мӕ йын афтӕ Уӕдӕ цӕфтӕнгъӕлдтой цӕгӕй мӕм давлени. Бӕргӕ дӕ базыдтон, цӕй давлени дӕни, фӕлӕ та дын фӕбарстон. Хӕуи мӕ фӕнды зӕгъын, алы хатт дӕр уымӕн дзурын, иу гыццыл дӕр ыл зӕрдӕ никуы фӕхудти. Уымӕ мӕм Зара Борисы чызг ӕфсӕрмыгӕнгӕ кӕсы, цы кӕныс, Зара Борисы? Иу курдиат дам мӕм имӕ дам мӕнӕй сӕххӕст кӕсӕн цы сусӕгӕй дам дӕ зӕгъон, иу аз дам мӕ мады нӕ федтон, уырдыгон у, мӕ дам мӕм бауайон. О, цу зӕгъын, адонӕн ысхъус кӕндзынӕн. Дыууӕ ахуыргӕнӕг уыдысты, биртӕртӕй урокыл дӕр фӕбадтӕн. Уымӕ кӕсыс, Фатима Германы чызг Зара Борис чызгӕй нӕ фӕуардзӕни, сабонӕм кӕй нӕ фӕдзырдта, уый дӕр иуылдӕр немӕ ис. Стӕй Зара Борис чызгимӕ ахуыр дӕр иу рӕстӕджы кодтон, уый мӕнӕ иу курс фӕстӕдӕр у, мӕнӕ зе студентон бонтӕ дӕр куыд хорз ахуыр кодта, уый дӕр алцыдӕр тынг хорз зонын. Фӕлӕ ма мӕ уый зӕгъын дӕр фӕнды, ӕмӕ уӕдӕ мӕ Цӕгат Ирыстоны конференци дӕр тынг конференцитӕ стӕй уый гӕнӕн куыд и, Фатима Германы чызгӕн гом урок акӕнай мадзал уа, кӕцӕй фӕнды дӕр нӕмӕнгӕй рабаддзынӕн мӕ хъуамӕ ӕз мӕ хъуыддӕгтӕ дӕр ныууадздзӕн, фӕлӕ Стӕй ахӕм уроктӕй куы уагъта, урокмӕ куыннӕ кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кодта. Ген ахӕм адӕймагӕн цас нысаниуӕг Иу хатт Илья Дзӕуӕджыхъӕумӕ хаста Ногирмӕ урок. Мӕнӕ завцухъхъа ӕрмӕг радтон, мӕ сӕхимӕ дис фӕкаст, иу цӕрмӕг Мадинӕйы эдудисты. Телеуынынады хъуыды кӕныс охцу. Быцӕу нӕм бынтондӕр нӕ. Мӕнмӕ цырмӕгови хъомӕс Фатимомӕ раттун, кӕд мӕ ин искуы бабӕззона. Гъе уымӕй та мӕ уымӕн тынг стыр нысаниуӕг ис. Абоны боны дын афтӕ ӕввахс адӕймаг куы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сывӕллӕттӕ дӕр мын ӕввахс сты, йӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ дӕр циныл кӕнын. Ӕмӕ кӕд арӕх кӕрӕдзимӕ цӕугӕ нӕ кӕнӕм, уӕддӕр нӕ телефоны дзурын тынг нӕ уарзы. Ме ӕз зонын, ме уӕддӕр фӕдзурын. Уӕддӕр ӕм фӕдзурын, мӕ ныхӕстӕ зӕгъын. Рӕстӕг ын коддӕр ӕй нӕ уарзы, мӕ фӕлтау Алиса ма дзурдзӕн, мӕ сӕумӕ радзурдзынӕн. Гъе афтӕ кусӕм, фӕнды мӕ, цӕмӕй Фатима Германы чызгӕн ноджыдӕр бирӕ бантыста, тынг бантыса, тынг бирӕ дын бантысти, тынг бирӕ аразыс дӕ ахуырдзаутимӕ мӕ дын ноджыдӕр Иумӕ иумӕ. Этери, Фатима цы хуызӕн уыди чысылӕй? Фатимаимӕ растзӕгъгӕ мах иумӕ схъомыл стӕм. Кӕстӕр мӕ у нӕуи, ӕртозмӕ кӕстӕр у. Фӕлӕ ӕз Фатимайы мадимӕ мӕ фыды хоимӕ ӕртӕ фыды хо мын уыдысты, ӕртӕ фыды хоимӕ дзы дыууӕ гуырдзыйы цардысты, иу Ноцъритӕй, иннӕ Хурвалитӕй. Ӕмӕ ӕз ӕвӕццӕгӕн ӕгъгъӕлдтон Фатимайы мад дӕр мӕ мад у. Гыццыл скъоламӕ куы ахуыр кодтам, уӕд адон улӕфтытӕ, зымӕг улӕфтытӕ ӕмӕ сӕрд улӕфтытӕ ӕрцыдысты махмӕ Цъунармӕ. Ӕмӕ-иу мӕ хъомыл кодтам, уӕдӕ хъӕбатӕ дӕр хизынмӕ иумӕ скъӕрдтам. Мӕнӕ хом йӕ мад сӕ куыстыл куыд ахуыр кодтой, мӕнӕн дӕр мӕ ныййарджытӕ афтӕ куыстыл, иуылдӕр нӕ куыстыл ӕфтыдтой. Мӕ уый абон ӕз мӕ хъӕбулы хъӕбултӕн дӕр афтӕ фӕдзурын байдайон. Куыстӕй макуы фӕтӕрс. Куыст аразы адӕймаджы. Мӕнӕ хъоджы бадт куы кӕной, уӕд та мӕнӕ ме фсин дӕр мӕрдты рухсагӕт уый дӕр ниуыл дӕр афтӕ амыдта, дӕ кӕстӕрты хъуамӕ алы хатт дӕр айдагъ кӕнай куыстыл. Макуы цы фӕтӕригъӕд куыст кӕн куыстӕй, куыстӕй ма цу ма кӕнай, макуы фӕтӕригъӕд кӕн. Йен-иу зымӕджы улӕфтыты дӕр мах мардысты мӕлын, уыдис ахӕм хабармӕ. Зымӕджы ногбоны фӕстӕ вӕййы байдауы бынатӕхсӕв. Мӕ мӕ фыд алы хатт дӕр иу уасӕг ӕргӕвста мӕ уыдон йӕ хоимӕ, йӕ хистӕр хоимӕ мӕ мидӕггаг комнатӕйы ӕрбадтысты мӕ уырдыгӕй кӕсын афтӕ. Мадам бынатӕхсӕв ӕрмӕст бинонтӕ ӕддӕмӕ хӕрӕн никӕмӕн ис, мадам дзыбых та куыд бахӕрын, мӕ фыд абон мӕ фыд, мӕ фыд ӕмӕ йӕ мад мӕ фыдыл кӕмӕ кӕстӕр уыдис зӕнӕгӕн, мӕ тынг кӕрдзын дӕттон уыдысты, тынг уыдта. Мӕнӕ ма да фынгыл ӕрбадут бынатыхсӕв дам мӕ хам рыййӕфта, мӕ дам нӕ бинонтӕ стут сымах дӕр. Мӕ уӕд ӕрбадтысты мӕ иууылдӕр мӕ мад, мӕ мад дӕр сын тынг цума кодтой, мӕ уыдон куыстмӕ никуы никуы хъуыды кӕнын, муфтӕ загътой, цӕмӕн ын кусын кӕны, цӕмӕн мӕнӕ хӕдзар расӕрф, мӕнӕ хъӕдур ӕвзар, хъӕуы куыстытӕ куыд вӕййын бойдонцовтӕ. Ме ӕз нӕдӕр хотыдтӕн, никуы хотыдтӕн, мӕ уыдон мӕ хутӕ не сты. Мӕнӕн мӕхицӕн хо нӕй. Ӕрмӕст мын уыдис иу ӕфсымӕр. Мӕ уый дӕр нӕ рӕстӕджы раджы фӕхъуыдис. Ӕмӕ йӕ хо фалӕмӕ ацыдис, раджы уымӕй фӕхицӕн стӕм, фӕлӕ мын ай томбоздис, мӕ нӕ фыдыфыртӕй афтӕ рауадис, мӕ стӕм нӕ дыууӕм. Нӕ фыдыфыртырдыгӕй Цинагоз, Йоно иууылдӕр дыууӕ ифтыгъд гал цӕуӕм иумӕ алыронмӕ дӕр. Стӕй мӕнӕ куысты дӕр нын рауади софтӕ. Ӕз библиотекӕйы кусын, уый ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ ныр мадзӕлттӕм цӕу, куы цӕуын байдам, афтӕ вӕййын байдам, мӕ иумиаг мадзӕлттӕм дӕр ацӕуын байдам. Мӕ кӕмдӕр мӕнӕн раныхас куы вӕййы, мӕ истӕл куы тыхсын байдам, кӕнӕ мӕнӕ мӕ раныхасмӕ исты сраст кӕнын хъӕуы, кӕнӕ исты, уӕд ерын ӕнцон у, телефонӕн йӕ ныффелвасмӕ ӕмӕ раппар, бараст ма мын ӕй кӕн. Ӕмӕ мадзӕлттӕ куы уадзын байдау Германовна уӕддӕр лицей, уӕдӕй материалтӕ фӕхъӕуын байдау, чингуытӕ исты. Ӕмӕ мӕ бон у мӕ улӕфт бон дӕр ацу. Стӕй мӕ мадзӕлттӕн мын тыхджын феххуыс кӕнын байдау йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ӕмӕ мӕ кӕстӕр лӕппу уыдис йӕ ахуыргӕнинаг лицейы. Мӕ абон та мӕ хъӕбулы хъӕбултӕ авдӕй сты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕбон куыд бахахх кодтой, мӕнӕ йӕ хъӕбулы хъӕбул дӕр, мӕ чызг дӕр. Ӕз мӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕфтауын. Чи уӕ йӕ фӕхудинаг кодта, мӕ кӕнӕ уӕ урок нӕ зыдтат, кӕнӕ йе нахуыргӕнинӕгтӕ кӕрӕдзимӕ кӕсын байдайынц. Цы сын ирвӕзы, дӕ хӕстӕг у мӕ йын уӕлдай фӕхатыр кӕндзӕн. Иу хатт уӕд Уырызмӕг мӕхи лӕппу фӕуд кодта. Мӕ сын ӕмдзӕвгӕтӕ уыдис бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Экзамен сдавод кодтой. Мӕ ай рухӕй нал сис, фӕлӕ йе мдзӕвгӕтӕй кӕмӕйдӕртӕ нӕ бафарста. Мӕ гӕппытӕгӕнгӕ фӕлидзы. Аирвӕзтӕн, аирвӕзтӕн, алкӕмӕн дзы нӕ бафарста. Виппайдӕ фехъуыстон, мӕ раздӕх ма фӕстӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ радзурд. Мӕ переэкзаменовкӕ мӕ ныууагъта дӕс боны. Уый тасы хуызӕн тьотьа у. Мӕнӕ переэкзаменовкӕ мӕ ныууагъта. Хуфтӕ объективондзинадӕн тыхджын ис. Чи рӕдийы йӕхионӕй дӕр, уымӕн дӕр йӕ ных бакӕны. Мӕ лӕппу Сабина абон Спутникы тӕлмац кӕны. Уымӕ нӕ кӕсгӕ МГИМО фӕци. Мӕ йӕ сӕрдынбол афтӕ фӕзӕгъы. Алы предмет дӕр ахуыр кӕнын уымӕн хъӕуы, мӕ дӕ сӕрд кӕдӕм баппорджын, ды уый нӕ зоныс. Мӕ хъом ахуыр кӕнай. Мӕ уый дӕр мын афтӕ фӕкӕны, афӕрсы ма бон дӕр, цы бафӕрсон, уацмыстӕй цы баэд кӕнын. Тынг хорз сывӕллон уыди. Уый Уырызмӕгы хуызӕн не сты уыдон. Куы амыдтай урок, лӕттӕм афтӕ касти мӕ дӕ ноджы фӕндыд, йӕхӕдӕг дӕр разӕнгард кодта, фылдӕр мын бацамоно, фылдӕр ахӕм сывӕллон схъомыл и тынг. Фатимӕ ма чысылӕй цы миниуджытӕ уыдонӕй абоны иу цы рахаста? Куыстуарзондзинад, мӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ӕвӕццӕгӕн, ӕрдӕбонӕй куыд бахахх кодта нӕ ныййарджытӕ, йе ныр мӕнӕн мӕ фыд тынг фӕрсын дӕр нӕ зыдта. Мӕ ахуыргонд уыдысты, мӕ мад хорз фарста. Фӕлӕ мӕхи сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ мох нӕхуыдтӕг дӕр чиныг тынг фарстам. Чиныг мӕнӕн уарзондзинад тынг бахастой. Никуы мӕм фӕхыл кодтой, мӕн афтӕ, фӕлӕ иу хатт мӕ фыд йӕхи даста, мӕ рухсыл ахӕцыди лампӕйыл, мӕ зылын ныффыстон, мӕ мӕхи ӕдраг ӕрскодта, хӕрдзинад дзы зоны, мӕ мӕм хос нӕ уыдис, фӕлӕ йын афтӕ нӕ загътой, мах хос нӕ уыдис. Фӕстӕмӕ чи рандыдта? Фӕстӕмӕ ныййарӕгмӕ куыд хъуамӕ сдзырдтаис? Мӕ уыцы ахуыр уый гӕнӕн куыд уыдис, мӕ дзӕттӕ скъоламӕ цӕуой. Дӕ куыстытӕ дӕр бакӕн, дӕ хъыбылтӕ дӕр хизын ма схъӕр, дӕ кӕрчытӕ дӕр акӕс, дӕ бабызтӕ дӕр хъуамӕ сӕ бынатмӕ ӕрбакӕнай, фысты дӕр ӕрбакӕнай. Фӕлӕ дӕ уроктӕ, мӕ уроктӕ ахуыр кӕнӕн кӕдфӕндӕр хъӕрӕстӕг уыры. Мӕнӕ куыд загъта Германовна, дӕ чиныг де ма хӕсс. Ма афтӕмӕй ахуыр кӕн. Ерыны сывӕллӕттӕ ма цы сараз, дӕ уроктӕ сахуыр кӕнӕд, дӕр сын уроктӕ ахуыр кӕнынмӕ сӕ нӕ фӕфӕрындын байдау. Мӕ мах та уроктӕ ахуыр кӕныны рӕстӕг агургӕ кодтам. Мӕстӕй чиныг фарстам. Ме фсымӕр-иу райста, мӕ зӕгъӕм, химийӕ чиныг сывӕрдта, мӕ мидӕгӕй та уыд аивадон литературӕ, мӕ фарста. Мӕрдты рухсаг ерынӕн кӕдӕйрынмӕ уӕртӕ цас азы рацыдис йӕ мӕлӕтыл, фӕлӕ уӕддӕр нырма хӕдзары иу полкъа ирон чингуытӕ, сладонысты Тамуйы чингуытӕ мӕ цӕм ӕвналӕн нӕй. Хӕдзармӕ йын ӕм куы рцыдис, афтӕ ацы чиныг уый сдзырдта, ацы чиныг ӕз афардӕг кодтон, ды та йӕ ссардзынӕ. Мӕ сӕ йӕхимӕ дардта афтӕ. Ныр ахуыргӕнинӕгтӕ та сӕ телефонтӕ мидӕгӕй, чингуытӕ та дийӕ. Мӕ мын хауцы ерыныз ирон ӕвзаг. Ӕвӕццӕгӕн мын Германы ӕвнайы влияние дӕр уыдис, фӕлӕ афтӕ зӕгъон, тынг уарзтон ирон Йӕхӕдӕг скъола сызгъӕрин медаль фӕци. Мӕнӕ ирон литературӕ тынг уарзтон, мӕ нӕ бауарзын кодта мӕрдты рухссагӕ ахуыргӕнӕг Тыбылты Михал. Уый нын мӕнӕн хорз ахуыргӕнджытӕ уыди Цъунары скъолайы мӕрдты дзӕнӕты бадӕг тыхджын дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыдысты, тынг сӕ ӕфсӕрмы кодтам. Уже мойгонд уыдтӕн, афтӕмӕй мӕхимӕ ахуыргӕнӕг Любовь Захарьевнаимӕ зианы фынгыл иумӕ бахаудыстӕм, мӕ афтӕ нынныгъуылдтӕн, афтӕ бадын, мӕ мӕм разылдис афтӕ. Ам фынгыл бадджытӕ стӕм ахуыргӕнӕгмӕ, ахуыргӕнинаг не стӕм, мӕ дӕхи сӕрибардӕр хат. Куыд гӕнӕн уыдис мыхуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ сдзырдтаис, кӕнӕ йӕ фӕрсты алыгъдаис, уый гӕнӕн куыд уыдис. Куыд хуыцауы хаймӕ афтӕ. Ӕмӕ абон дӕр мӕнӕ нӕ гыццылӕй уарзондзинад ӕз ӕй мӕ Фыдыхойы чызгыл нӕ нымайын, ӕз ӕй нымайын мӕ хойыл. Мӕ цин дӕр ын зӕгъдзынӕн, мӕ хъыг дӕр ын зӕгъдзынӕн, цӕуыл цин кӕнон, уый, уымӕн ме зонын, мӕ циныл ӕз куыд цин кӕнын, афтӕ мыл цин кӕндзӕн. Институты куы ахуыр кодтон, институты, уӕд фыццаг аз нӕ бахаудтӕн. Мӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕ цыдтӕн подкурстӕм. Мӕ уӕд уыди изӕры хайад. Цъунарӕй рацыдтӕн, бонӕй кусгӕ кодтон, аба уӕд ма куыстаис, мӕ изӕры хъӕд ахуыр кодтаис, мӕ подкурстӕм дӕр дӕ куыстӕй хъуыди справка, куыд кусыс, афтӕ ничи дайстаид, афтӕмӕй. Ӕмӕ-иу лекциятӕй куы рацыдтӕн, уӕд ӕрцыдтӕн ардӕм. Мӕ мӕнӕ ацы сыхы, ацы хӕдзары ӕхсӕз азы фӕцардтӕн, иу аз подкурсты, фондз аз та институты. Мӕнӕ хӕрдӕг фӕцыдтӕн, ацы хӕдзарӕй сахуыр кодтон мӕ институты. Мӕ куыд мӕ хӕдзаровтӕ, куыд мӕ хӕдзаровтӕ иууылдӕр. Ӕз никуы, ӕрмӕст йӕ фыд, йӕ мад тынг строгий сылгоймаг уыди. Нӕ гъдау ми нӕ уарзта. Мӕнӕ-иу комкоммӕ чызг йӕхи уӕздан хъуамӕ дара, мӕнӕ-иу изӕры куы рацӕуат, иу худгӕ куыннӕ цӕуат, мӕ уӕхимӕ куыннӕ ӕркӕсын кӕнат, оба Ерын изӕры иу цомадзы радзурон изӕры хӕдахуыр кӕнӕм, Фатима подкурст ахуыр кӕны, ӕз та лекциятыл мӕ нӕ фӕнды изӕры кино моцӕм. Ерынӕй мӕ фыдыхо, еуӕ зоны, уалӕ сахаты дам рагъы хӕрдыл схӕрд кӕнын байдастӕй ахиза 15 минуты иуӕндӕс, уже хъуамӕ хӕдзаруайы хсӕвы. Ӕмӕ киноторӕгмӕ фӕуд кодта, стӕй ма дзы уыди журнал, стӕй ма ме мбал ахизын кодтам. Махӕй рацу-бацу кӕны, уӕдӕ Фатимӕ терц фест, уӕдӕ Фатимӕ мӕ сыхӕгтӕй нӕ чидӕр федтам, дам, уӕлӕ, дам, кинойы уыдыстӕм, ма, дам, такси, ма, уӕлӕ, дам, ӕрцӕуынц кинойы, дам, уыдыстӕм, мах ӕрбацыдыстӕм мӕ сабырӕй бадым афтӕ, кӕм уыдыстут ерынмӕ? Зӕгъын, мӕнӕ цӕйдӕр контрольный фыстой, ме мгъӕлмӕ кастӕн, къоме фӕстон афтӕ. Хорз контрольный фыстат, ме ӕвӕццӕгӕн киноты фыссын байдауын цуцы контрольный, мӕ та масты хай фестад. Хӕуи уыди, мӕ уыди, фарасты киномӕ мах Никола цыдыстӕм. Фӕлӕ мын ацы хӕдзар у тынг адджын хӕдзар. Стӕй мӕнӕй раст загъта йӕ фыд, уӕд ӕй мах иууылдӕр нӕ фыды хиуӕттӕ чи сты, нӕ фыды хойзӕнӕг, нӕ фыды фсымӕрзӕнӕг, цыма мӕнӕ ацы хӕдзар уыдис, мӕн афтӕ куы фӕбада ныййарджыты хӕдзар, кӕцӕй фӕнды ма рцой, нын фыды хойзӕнӕг Воронежы цӕры, Гуырдзыстоны нын цӕры, Дзӕуджыхъӕуы бирӕ, иууылдӕр ӕрцӕрынц ардӕм. Мӕнӕ дзы ӕрмӕст афтиддон ӕмӕ цӕххыл куы рбадай, уӕддӕр у адджын хӕдзар. Мӕ мӕ фыды хойӕ удсадджындзинад куыд баззади, афтӕ дӕ сахамӕй рахызти йӕ чызгмӕ дӕр. Кӕдӕфӕнды дӕр ма цу, Мах фыдыфсымӕртӕ уыдыстӕм, мӕ фыдыфсымӕр зӕнӕг хъуамӕ уӕддӕр фыдыфсымӕрмӕ ӕрбацӕуой, нӕ, хордӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой, иууылдӕр мастӕй хордыгӕй сӕ фӕндӕгтӕ аразой ӕмӕ сӕ хъуыддӕгтӕ кӕной. Мӕ йӕ сывӕллӕттӕ дӕр схъомыл кодта, афтӕ хӕстӕг хион уарзон иууылдӕр. Фӕрнджын хӕдзар куыд фӕзӕгъын байдауынц, афтӕ уый ӕппӕтӕй иу стымбыл стӕм, уӕдӕ сывӕллон дӕр галиу куы никуы Евген мӕрдты рухссогӕт уый мохмӕ тызмӕг никуы сдзырдта, уӕдӕ мӕ адон дӕр гыццылтӕ уыдысты сывӕллӕттӕ уый ӕппӕтӕй рогалиу кӕнгӕ. Афтӕ дӕм уӕзданӕй ӕрбадзырдтайт, уӕзданӕй дӕм ӕрбакастайт мӕ уӕздан ныхӕстӕ демӕ кодтаид. Мӕ фыды хо, уый сылгоймаг уӕддӕр уый гӕнӕн ис, карздӕр уыдис, гӕнӕн ис, мӕн бауайдзӕфтӕ кодтаид, цыдӕртӕ нӕ радымдтаид, уӕртӕ уый сараз, мӕнӕ уый ӕрбахӕсс, мӕнӕ уый ӕрбакӕн, дзӕгъӕлы ма бад, чызг хъуамӕ дзӕгъӕлы ма бада, йӕ къуымтӕ змӕстыл хъуамӕ ма рбада, йӕ къуымтӕ хъуамӕ цӕхӕр калой. Хуыцаубоны уеды куы уыди радиойы зарджытӕ, мӕ куы райхъал стӕм, мӕ зарджытӕ, мӕ фынӕй псур скодтам мӕ хоимӕ, фӕлӕ уыдонмӕ хъуыстам. Мӕ мӕ мад ӕрбацыди, мӕ афтӕ, адӕм ӕцвӕллӕттӕ хӕйрӕджытӕ, мӕнӕн та хӕлиудзыхтӕ, бакӕсут ма фынӕй кӕнут, артӕн тыд хост фӕцимӕ. Та нӕ фӕсӕррӕтт кӕнын кодта, мӕ мӕ фыд афтӕ, ныууадз сывӕллӕтты, махӕн цард нӕ фаг кӕны, уыдон аххос нӕу. Райсом сывӕллонӕн иу фынӕй вӕййы мӕ уый куы нӕ кӕна, уӕд нӕ хъӕмбон йе онг мард у. Ахӕм зондджын ныхӕстӕ мӕ мохтӕ нӕ мадмӕ мӕсты кодта, ӕви та тыхсти ма, дӕ куыд фӕнды. Бирӕ фыдӕбон кодта, тыхджын бирӕ фыдӕбон кодта цард нӕ фаг кодта, мыстӕ цъус уыдысты, хъуццытӕ дардта, уыдоныл фыдӕбон хъуыдис, хизын сӕ хъуыди. Ӕрмӕст йӕ ӕхсыры продуктмӕ йын иууылдӕр роды лӕууыдысты. Афтӕ, афтӕ хӕрзуд ын уыдысты, афтӕ сӕ сыгъдӕг дардта. Иу хъуг ын уыди. Иу хъуг ын уыди мӕ иу дыгъдӕн кодта 10 литр. Мӕ хатт мӕ мад ацыдис Гуырдзыстонмӕ йӕ хомӕ чындзӕхсӕвмӕ. Мӕ мӕ фыд афтӕ, мӕ чызгхъомӕ дам хъуг ӕрдуц. Олазӕн не мӕндын, ӕз дам ын йӕ сыкъатыл хӕцдзынӕн. Ныр ӕй дуц. Ведра байдзаг ивӕддӕрӕми. Хомӕ зӕгъын дзӕгъӕл боззай, цавӕр бирӕ кӕныс? Мадам ӕй ныууадз, мӕ фыд мын дзуры, мадам ӕй ныууадз, афтӕ дам сахуырыдзӕн. Иу ведрамӕ иу агыр кодта. Афтӕ мӕ иуыл хӕудӕттыл фыдӕбон кодта. Хъуг дуцы, афтӕ бода дуцы, мӕ хус фенквӕйм бойдо. Ма зивӕг кодта иннӕ мигӕнӕн рахӕсса дуцы. Цӕй фенкто мокалат. Ма дуцы, ма дуцы, о бода ма дуцы. Стӕй кӕмӕди пец сорт кӕныхсӕр рафыц ныууазалӕй кӕныхсӕр сӕрды моцъунитӕ дзы саразы ма сӕ стерой. Мӕ сӕвӕй кодтой. Фыдӕбон бирӕ кодтой, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ Фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг ордтой, мӕнӕ сыхы дӕр обод хъӕлдзӕг дӕр. Хъӕлдзӕг, хъӕлдзӕг, хъӕлдзӕг уйтӕ. Хауи мын Сабина уый мын радзырдта, депутаттӕм кодтӕн. Уӕд дам Тбилисы дынджыр универмаг рацӕуӕн. Мӕ дам ыз кӕм федтон стыр кӕсӕн. Мӕ дам къулыл кӕсӕн. Мӕ дам ыз афтӕ, о, уартӕ дам мӕ хо Надия рацӕуы, мӕ дам лидзын атыхсоны. Мӕ дам кӕсӕныл мӕхи куы ныггуыпп ластон, уӕд дам рагӕппытӕ кодтон уым дӕлӕмӕ ма хъустам ма фӕ. Ахӕм хъазӕгой, иуцӕй хъазӕгойӕ дзырдта. Тынг хъазӕгой, худӕг. Йемӕ ӕрмӕлдтыди иу хцондзинад хаста алырдӕм, уый ӕххӕрӕсуд ирон литературон ӕвзагӕй дзырдта. Мӕнӕ этир куыд дзуры афтӕ. Мӕ хӕстӕджыты кӕрӕдзи тыхджын бохсо. Хистӕрӕй тынг бирӕ цӕуы. Уымӕ едӕ дӕр мӕ уый уый сывӕллӕттӕ схъомыл кодта. Мӕнӕн иунӕг ӕфсымӕр уыди. Мӕ мын афтӕ фӕдзырдта, мадам мӕм, мацӕлдам мӕм смӕсты, федтам мын, мӕ фыд куы амарди. Мӕ фыд та мын, хӕйдам мын фӕдзӕхста, мадам мӕм цӕй нӕ фӕлтау истӕуыл фӕхъыга, фӕлтау мӕ мӕ хӕдзармӕ ма цӕуа, фӕлтау мӕн ницы хъӕуы. Ерын мӕ фыд хӕсты инвалид уыди мӕ ӕз афтӕ фӕкӕнын байдайон. Хӕсты инвалидтӕ чи уыдысты, уыдон сывӕллӕттӕ ноджы мӕгуырдӕр уыдысты. Мӕн дӕр фӕндыд, мӕ фыд тынг куы куыстаид, фӕлӕ йӕ бон нӕ уыди, йӕ цонг нӕ иста рахиз цонг. Мӕнӕ иу афтӕ исчи куы загъта, ӕз Мӕскуыйӕ Берлинмӕ хӕцгӕ фӕцыдтӕн. Уӕд мӕ фыд афтӕ, а, цу гӕды ныхӕстӕ ма кӕн. Мӕ дыл иу нӕмыг никуы сӕмбӕлдис, дам, хӕсты мӕнӕ иу аз фӕдӕн, мӕ, дам, иу хатт госпиталы хуыссыдтӕн, иннӕ хатт, дам, нал сбӕззыдтӕн. Афтӕ уыди, стӕй цыдис цъусгай, мӕ тынг рӕсугъд лӕг уыди цъусгай. Мӕ йӕм кастӕн, бирӕтӕ нын иу афтӕ, дӕ фыд цъусгай цӕмӕ цӕвы, цӕ. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, папа цъусгай цӕмӕ цӕвыс, мӕнӕ, дам, мӕ зӕрдӕйы цур схъис ис. Мӕ, дам, мӕ тагъд-тагъд кӕсын, дам, мӕ хъыгдары. Мӕ йӕм афтӕ кастӕн, мӕ иу мӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта. Мӕ иу мсе ме мбӕлттӕ чи бафидиц кодта, уыдон иу фӕнадтой. Мӕнӕн Фӕцардис дӕ фыд. Ерын 72 азыл цыди, афтӕ амарди. Уӕдӕ хо, мӕ тынг уыди, куыд афтӕ ӕз фӕндзӕм курс ахуыр кодтон, афтӕ фӕхъуыдис. Мӕнӕн тынг зын уыди, фӕлӕ диссаг кӕуи уыди. Мӕ фыд куы фӕзиан, йӕд нӕ мад нӕ фарсмӕ балӕууыдис мӕ. Стӕй мӕ мад куы амарди, уӕд мын дыууӕ сывӕллоны уыди, фӕлӕ ӕз афтӕ зын ӕрроуыдтӕн. Уӕд мӕ мады зиан мӕм куыд бахъардта, цыма мӕн ацы дунейыл иунӕг аззадтӕ, афтӕ мӕм касти цыдӕр. Афтӕ у, мӕ ацы хӕсты чи уыди, фӕлӕ абон ӕй сывӕллӕттӕн дӕр ӕз фӕдзурын, мӕ фыд афтӕ фӕцис, мӕ ӕз уый дзыхӕй нӕуӕг ныхас никуы фехъуыстон. Уыдон хӕсты нӕ уыдысты, уый нӕуӕг ми никуы сарӕзта. Уый махӕн уыди кӕнӕ куыд фӕзӕнт идеал. Алы цӕмӕй дӕр йӕ цӕвиттонӕй, йе сныхасӕй. Мӕ цӕстытыл уай мӕнӕ иу ӕз йӕ сорочкӕйӕн чъизийӕ никуы федтон. Ам платок дардта. Йӕ къухы дыууӕ газет, иу йӕ быны бакодта, иннӕ та фӕрсгӕ кодта. Афтӕмӕй мӕ цӕстытыл уайы. Мӕ уӕд худинаг уыди, хӕдзар газет ма иса. Иу газет мӕ дыууӕ газет нӕ, фӕлӕ тынг бирӕ газеттӕ знӕгтӕ. Мӕ фыд фӕрсын нӕ зыдта, фӕлӕ мах хӕдзармӕ истам цыппар-фондз газеты. Хъуамӕ Правда нӕмӕнгӕй истаис, Советон Ирыстон хъуамӕ нӕмӕнгӕй истаис, Комсомольская правда, Пионерская правда, Сельская жизнь. Хӕудон иууылдӕр хъуамӕ истаис. Иу хатт мын мӕ паспорт айстой мӕ мӕ куыст-мой кодтон, нӕ дыууӕ мыггагыл ныффыстон мӕхи. Мадам дын рост нӕ паспортный столе нӕм ӕрцыдысты мӕ дын абадтӕн мӕ сельская жизнь газетмӕ афыстон редакциямӕ фыстӕг. Афтӕ мӕ паспорт уыдонӕй Гуырдзыстонмӕ ӕрвыстой, Гуырдзыстоны ардӕм ӕрбарвыстой. Ӕмӕ виппойд мӕ фарста райхӕлдтой, мӕ мӕ паспорт ӕрхастой, абон дӕр афтӕ баззадтӕн. Кӕцы цы редакциятӕн дӕр цас тых уыди, уӕд. Фатима Германовна, дӕ цардӕмбалимӕ та куыд базонгӕ дӕ? Ам горӕты базонгӕ стӕм. Ӕмӕ Уӕд нӕма ахуыр кодтон, нӕ цард куы баиу кодтам, уӕд институт ахуыр кодтам, уӕд институт хуынди. Ӕмӕ мамитӕй. Мӕм худӕг кӕсы, уый Григорий Алексеевич мамитӕ фарстой, кӕмӕй дам смой кодта, мамитӕй дам. Мӕ дам йӕ професси та чи у, мӕ студенттӕ барӕфта шофер дам, мӕ уымӕн йӕ удхӕссӕг уыди, шофер ын загътой. Ӕмӕ сау буйна хӕл фӕцис, стен цъунайраг мамит уставта, фӕлӕ ма цӕлдом хыл кӕны, мах мамитӕй дам, кӕмӕй фӕнддӕр дам, шофер дам нӕ. Стен хатт лекцийыл мӕ куы бацыдтӕн, ӕмӕ куыдзы къухӕй мӕ фӕнадта, алывыдтӕ мӕ фӕдзырдта, куыд смой кодтай шоферы. Стен иу хатт Валимӕ ӕрбацыд институтмӕ, мӕ читавта, Григорий Алексеевич, акӕсут ма нӕм, акӕсут ма, алыгъди мӕ цӕстытыл ауад, мӕ рудзынгӕй кӕсы ма. Цыдӕр дзӕбӕх лӕппу дзы фӕлӕ уӕддӕр ацӕвзӕр мӕхи къухы схъомыл и мӕ мӕм уый хуыздӕр кӕсы. Стӕй Вален та уый ахуыр кодта, фӕсаумӕ ахуыр кодта, мӕ йын афтӕ дӕлӕ уым бадти, дӕлӕ афтӕ ми кодта. Кӕцыфӕнды фарстайы Марат иуылдӕр сӕ зыдта. Афтӕ мӕрдты рухсагӕтӕй дӕр. Базонгӕ стӕм, хъӕуы лӕппу уыди, Убиаты хъӕуы царди. Ам дӕр цардыстӕм, хъӕуты дӕр цардыстӕм. Ӕниу хъӕумӕ куы ныццыдтӕн, уӕд-иу тарстӕн маникюр къухӕй ма ныццӕуын. Уӕд-иу уым хъӕуы адӕм дзырдтой, мӕнӕн у горӕттаг чызг, уымӕ маникюр къухтӕй цы хъуамӕ бакуса. Мӕ сӕ схофтон. Стӕй та къуырисӕры куыстмӕ куы радтой, сӕ куысты байсӕрстон. Афтӕ, фӕлӕ Йӕ фӕхатыдысты, куыст уарзтон, мӕ хъӕуы куыст дӕр кодтон. Иу хатт уыди афтӕ, мӕ гуырдзы уӕд нымы хӕларӕй цардысты, мӕ тынг ид уыдысты. Сӕ цӕхӕрадӕттӕм дон рауагътой пронийӕ. Мӕ уыдон дон фӕкъахтой, мӕ рауагътой, мӕ сын ӕй ирӕттӕ хсӕв аскъуыдтой. Мӕ иумӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕн дӕттой. Дедом зӕгъыс, ӕз мӕ сӕрмӕ нӕ хастон. Мӕ лӕгӕн ӕз афтӕ дӕле мохмӕ ввахс у прони, нӕхӕдӕг скъахӕм. Мӕ уинӕ коммӕ касти, мӕ иу бон мӕхӕдӕг ахастон. Чъиркъатӕ, цыдӕртӕ, къахӕнтӕ. Мӕ къахынц. Мӕ вале уым гуырдзыйы куыста, скъладгӕс уыди, мӕ дам иу лӕг ссыди, мӕ дам афтӕ адӕм диссаг дам федтон, мӕ ма дам чомут, мӕ дам фед. Хай дам скълады бады, йӕ горӕттаг бинойнаг дам далӕ дон уадзы. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр хевӕд ӕрбауагътон дон, зӕгъӕн, мӕрдтӕ стӕм. Ӕмӕ мын уым пъамидор ӕрзади, ахӕм пъамидор мӕ цыхты мӕ хъӕуы фагдӕр уыди, афтӕ бирӕ мын ӕрзади. Ӕз та мӕ сӕрмӕ нӕ хастон, мӕ бинонтӕн дӕр-иу загътон, куыстӕй нӕма ничи амарди. Мӕ дӕ цӕхӕрадӕттӕ иннӕ адӕмты хсӕн нӕ куыстӕй цӕмӕ хъуамӕ лӕууой. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр куыстон, мӕ уыдон дӕр куыст, уыдон дӕр кусын кодтой. Фӕлӕ мӕлӕт дӕр мӕхиуыл тынгдӕр цыдис, стӕй ам дӕр. Афтӕ мӕ цардыстӕм, кӕрӕдзи мбӕрстам. Дыууӕ сывӕллон нын рацыдис, уыдон дӕр хъомыл кодтам. Йын лӕппу та дӕлӕ МВД-йы кусы, ӕртӕ сывӕллоны ын ис. Уымӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Зӕнгтӕн куы нӕ ӕххуыс кӕнай, уӕд цард зын у мӕ сын ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Нӕ чызг дӕр йӕ амонд ссардта Дриатӕм, Олӕфарастӕм скъолайы цур цӕры. Уый та нын йӕхӕдӕг ӕххуыс кӕны нӕ махӕн. Чызг афтӕ. Мад мӕ фыд ма цӕл фӕтыхсой. Мах дӕр архайӕм, цӕмӕй ма нӕ бон суа иу цъус фӕцӕрынмӕ нӕ сывӕллӕтты фарсмӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм уыцы зын царды. Цал аз цӕрут иумӕ? 45 уыдзӕн мӕнӕ ноябры. 45 азы цӕрӕм иумӕ. Мӕ диссаг кӕуи у зӕрыбонтӕм лӕгмӕ ус кӕрӕдзийыл сахуыр вӕййынц афтӕ. Фылдӕр чи бары? Дыууӕтӕ дӕр ӕмхуызӕн сты. Фӕлӕ фылдӕр, конечно, сылгоймаг розыны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕнджындӕр. Ирон ӕхсӕнады кӕдфӕнды дӕр афтӕ лӕг уӕлдӕр вӕрд уыдис кӕдфӕнды дӕр. Мӕ уӕд цард хуыздӕр цӕуы, сылгоймаг та куырыхондӕр. Мӕ фыдгулы хӕдзары сылгоймаг хистӕр у. Нӕлгоймаджы фидар къухцъхъом у кӕдфӕнды дӕр. Фатима Германовна, хер сылгоймаг, ды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ куыстӕн тынг бирӕ рӕстӕг дӕттыс. Куыстӕттӕ дӕр ма ӕхсӕнадон куыст дӕр, адӕмимӕ, сывӕллӕттимӕ бирӕ алы конкурсты мӕндӕрты. Ӕмӕ уымӕ дӕ лӕг цы цӕстӕй кӕсы дӕ цардӕмбал? Нӕ, уый уырдӕм ӕвзӕр цӕстӕй нӕ кӕсы. Йӕ фӕндӕгтӕ никуы дӕр ӕхгӕны. Никуы. Сывӕллӕтты фӕудуммӕ кӕны, уый у йӕ куыст. Сывӕллӕтты уый тыххӕй зӕгъы, сывӕллон йӕ фыдыбӕстӕм ын уарзондзинад куы уа, хъуамӕ экскурситы цӕуа. Ма йӕ къуымтӕ зона. Мӕн шалмӕ мӕнӕ эды вӕййынц. Остаккоккор, уӕдмӕ сӕхон бынӕтты фӕрокӕн-бокӕн кӕнын, Ленингуртӕ меттӕм дӕр. Стӕй хистӕр кълӕсты та акӕнын. Эдмӕ дӕр сӕ ныккодтон, нымоцӕ нормӕ ныккӕнын. Стӕй сын горӕты музейтӕ фенын кӕнын, Дӕргъӕвсмӕ дӕр сӕ кодтон, Фиагдоны сӕ вӕййын, Цъӕйы комы сӕ вӕййын. Фиагдонмӕ момӕн дӕр акодта ахуыргӕнинӕгтимӕ. Деттӕ Дзывгъисы ис табуйы бынат, заповедник. Уырдӕм куы бацыдыстӕм, ӕмӕ дзы иу бынат ис, мӕ ма немӕ чидӕртӕ уыди уырысӕй, гидтӕ уыди семӕ. Мӕ джы уым ис фидыдады дур. Ахӕм. Мӕн йӕ легендӕ дзурын. Мах мӕм хай ӕрбацыди, вахт мах нам тоже расскажите нам. Мӕнӕ дзурын, хафта мӕ стӕй зӕгъын, уартӕ Вита у Кустахи Тагурова, сынынныв кодта природный мост. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ гид афтӕ здам сӕттӕ кодтон ардӕм. Фӕдӕм адӕттӕ дӕр нӕ зонын. Мӕн уи-уи босомтон уыцы легендӕмӕ. Стӕй сывӕллӕттӕн ӕз афтӕ зӕгъын, хатоны сӕсты цыдӕр стӕм, кӕронмӕ нӕхи равдисӕм. Мӕ дын нӕ къухтыл ӕрхӕцыд, мӕ Ирыстон зарын райдыдта. Стӕй та дын ӕз симд зарын метерӕн ӕз афтӕ мӕхи внук дӕр уым уыди. Йӕ къухыл фӕхӕцмӕ кафгӕ. Кафынц, куы кафынц. Концерт сын равдыстой. Какая учительница, такие учители, дети говорит. Фатима Германовна, ацалӕвӕрдмӕ куы цӕттӕ кодтон мӕхи, уӕд-иу ӕй кӕй цуры загътон, чи у мӕ алӕвӕрды уазӕг, уыдон-иу мын уыйбӕрц хъарм, ӕхсызгон ныхӕстӕ фӕкодтой дӕу тыххӕй. Мӕнӕ Лена Борисовна дӕр дӕ бон бахахх кодта, мӕ зӕрдӕ дӕм ыл никуы бахудти. Ӕмӕ хӕдзары дӕр хорз ӕфсин, дӕ скъолайы къалиготы хсӕн иуыл раззагондӕр. Хӕстӕджыты хсӕн иттӕг хорз хион. Куыд дын дӕ къухы куыд ӕфты уыйбӕрц? Херын лӕгӕн йӕ миддуне цахӕм у? Хӕуиноивти ници тыххӕй. Мидӕгӕй афтӕ дӕн уарзын адӕмы. Уарзын адӕмы мӕ Куынын мӕнӕ ацы адӕймаг сайдӕй никӕй рацӕудзӕн, уӕд уымӕ мӕ уарзондзинад дывӕр у. Фӕлӕ мӕ мидӕгӕй хӕуидӕр мӕ борын дӕр тынг зонын. Чи рацӕуы мӕ ныхмӕ, мӕ бон у мӕ уыдонӕн дӕр ныббарон. Мӕ алкӕмӕн дӕр афтӕ зӕгъын. Стӕй ацы рӕстӕджы рӕстдзинад нал и, фӕлӕ йӕ загурын. Тынг уарзын рӕстдзинад. Мӕ хӕусы ныхӕстӕ дӕр тынг фӕзӕгъын, Нафис куы загъта. А зӕххыл рӕстдзинадӕй ис ӕрмӕст фӕцӕрӕн, кӕд лӕг дӕ лӕгдзинадӕй, кад скӕн дӕ сӕрӕн. Мӕ хӕусы ныхӕстӕ алчидӕр йӕ разы куы лӕдарид, уӕд цард ӕнцондӕр уаид. Ӕз фӕзӕгъын афтӕ, алчи ма йӕхӕдӕг йӕ куыст кӕнӕд цы бынаты ӕви мӕ иннӕ куыстмӕ йӕ хъус ма дарӕд. Адӕм Къостайы загъдау кӕрӕдзи куы бамбариккой, мӕ кӕрӕдзийӕн куы кад кӕниккой. Абон куысты дӕр нӕм иу мадӕн йӕ лӕппу, иунӕг лӕппуйы нимӕ Украинӕйы мӕгуырӕн бон уыди. Мӕрдтӕ кӕрдзын ӕрбахаста. Мӕнмӕ дӕр афтӕтӕ фӕкуывтон. Алкӕцы мад дӕр йӕ хъӕбулты хурӕй ӕфсӕст уӕд. Абон у Святой Георгийы бон, ӕмӕ дзы мӕ йӕ хорзӕх уӕд. Йӕ хорзӕх нӕ уӕд, уымӕн дӕр афтӕтӕ фӕдзырдтон, уӕд нӕ цард уыдзӕн хуыздӕр. Бирӕ хуыздӕр. Нӕуи дӕр мах мӕнӕ нӕ республикӕйы чи цӕры, уыдон уыйбӕрц зындзинӕдтыл рацыдыстӕм, уыйбӕрц. Ӕмӕ махӕн кӕрӕдзимӕ хъуамӕ уаид аудгӕ ахаст. Мӕнӕ цӕвиттон иу бинонтӕ стӕм, мӕнӕ цӕвиттон иумӕ сыстыр стӕм, иу мад мӕ фыды хъӕбултӕ. Ахӕм ахаст нын хъуамӕ уаид кӕрӕдзимӕ стыр цытимӕ. Фатима Германовна налӕвӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Зӕгъӕм дын, Хуыцауӕй ӕртӕ хорзӕх райсыны фадат и, уӕд цы цы ракурис? Цыдӕр ракурин. Мӕн фӕнды йӕ рӕстӕджы цумах куыд загъта. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ Иры мӕгуыр адӕм хорз цӕрой. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ Иры мадӕлон ӕвзаг макуы бамынӕг уа. Ӕмӕ фӕнды мӕ мӕн, цӕмӕй нӕ Иры адӕм кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрой. Уыдон куы уой, Мӕнӕ Етерӕн дӕр иуылдӕр афтӕ фӕзӕгъын: иумиаг гуыл куы фыца, уӕд йӕ алыварс цы гуылтӕй уыдон дӕр сфыцдзысты. Ӕмӕ иумиаг хъуыддаг фидар куы уа, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕхи хъуыддаг уыдзӕни хорз. Ӕмӕ ӕуыл тох кӕнын хъӕуы нӕ иумиаг хъуыддагыл. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нын уыдон уа. Уыдон куы ӕмӕ алкӕмӕн та йӕхи сӕрмагонд зӕрдӕ йӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд, цӕмӕй йӕ йе ддагон куыстмӕ дӕр йӕ зӕрдӕ хӕсса. Ма кӕд ныййарӕг, мӕнӕ ма хӕссы, Хуыцауы курын ӕвӕц хӕст ма куы фӕуой. Мад ӕмӕ мӕгуыр сывӕллӕттӕ сӕ хӕдзӕрттӕм куы рыздӕхиккой сӕрӕгасӕй, нӕнизӕй ӕмӕ уӕлахизимӕ. Чызгаря куыд дзуры уӕлахизимӕ. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Хӕудумӕ фӕнды. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ацы бон ӕз мӕ изӕр арвыстон диссаджы ӕгъдауджын, кадджын ӕмӕ куырыхон сылгоймӕгты хсӕн. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ ахӕм сылгоймӕгтӕ не хсӕнады куы уа, уӕд нӕ фесӕфдзысты нӕ традицитӕ, не гъдӕуттӕ ӕмӕ нӕ ирон ӕвзаг. Ӕмӕ Ирыстон та цӕудзӕнис ӕрмӕстдӕр размӕ, нӕ радон фембӕлдмӕ.